je slame donc je suis. Oui, je slame donc je suis. C'est vrai que Descartes, lui, il dit, je pense donc je suis. Mais moi, je crois plutôt que je slame donc je suis. Parce que ma poésie ne procure que du bonheur. C'est même ma cure, c'est mon docteur. Slam thérapie, même sans pharmacie. Elle me soigne, elle me guérit. Elle me fait souvent parler beaucoup comme si elle était un psy. La poésie, je lui dis merci. Merci car grâce à elle, je m'exprime. En tout cas, je lui porte une grande estime. Et je slame donc je suis, parce que la poésie me suit, de jour comme de nuit, à travers le slam. Cette poésie urbaine que je déclame, allume en moi la flamme. Flamme de l'espoir qui brûle en moi les doutes et les inquiétudes. Je veux continuer ma route et prendre de l'altitude, tout en restant rootsman dans mes attitudes. Je suis nègre alors je clame ma négritude. Je slame donc je suis. Si tu m'aimes, tu me suis. Mais aime-moi pour ce que je suis et non pas pour ce que j'ai, sinon je te fuis. Car l'amour c'est gratuit, et le partager avec autrui on en récolte forcément les fruits. Je slame donc je suis, car la poésie c'est ma conscience qu'elle éveille, mais parfois aussi elle m'envoie au pays des merveilles, à côté de là où Alice sommeille. Quand je suis avec la poésie, la vie devient plus belle, je me sens même pousser des ailes. Elle s'est installée peu à peu dans ma vie sans faire de zèle. Que Dieu nous donne un bel avenir. C'est tout l'espoir que mon slam transpire. Réussir, c'est à cela que mon âme aspire. Mais si je dois me définir, je dirais je slame donc je suis. Ce n'est pas une affirmation gratuite, ni même fortuite. C'est juste que si l'habitude devient une seconde nature, alors le slam est devenu ma nature. Ma vie, mon slam sont devenus des frères siamois. Et si je suis le capitaine de mon âme, crois-moi, je slame, et je slame, donc je suis. Merci. Eh oh! Jouer 1, 8, jouer 2, 7,5. Bien. Jouer 3, 8, 5. Jouer 4, 7,7. Jouer 5, 7,5. À ma vie. Quel serait le but de vos cris? Pourtant, c'est un désir de mon corps. Mais mon esprit, mon âme me font un corps à corps. Soyons véridiques et réalistes. Ne me voyez pas tel un journaliste. Non. Une vie en difficulté, qui pleure et gémit, qui ne fait que regarder au zénith, mais qui ne voit rien de particulier. Rien qui peut se transformer, sa souffrance paisible et grandissime. Rien qui peut se transformer, sa joie voilée, en une joie véritable et incommensurable. Ne sois pas étonné, car cette vie te dira que Dieu est mort. Couché sur son sofa, la tête enfouie dans une cagoule noire, les yeux bien fermés, il est mort. Dieu est mort. Dès ma naissance, je l'ai imploré. Et dans toute sa puissance, il m'a refoulé. Mais moi, j'ai eu le temps de remarquer. J'ai vu les gens prospérer dans le noir. Ils faisaient des grimaces et ils usurent le pouvoir. Ils sont là et ils brandissent tous le travail, rien que le travail. Nous sommes flattés, ils nous ont bernés et je sais que vous me comprenez. Alors, couché sur son sofa, la tête enfouie dans une cagoule noire, les yeux bien fermés, Dieu est mort. Enfin, je pense avoir le temps pour agir pleinement dans le noir. Mais là-bas, c'est le bonheur à condition voire un échange d'esprit. Alors je peins cette souffrance sur le tableau de la peau de mon esprit pour que mon esprit prie et qui partout l'absence du Tout-Puissant le vit pour ceux qui croient. Couché sur son sofa, la tête enfouie dans une cagoule noire, les yeux bien fermés, Dieu est mort. En fait, c'est dans nos cœurs qu'il est mort. Nous disons, craindre Dieu nous apporte absolument rien. Dieu est mort. C'est-à-dire que nous doutons de son amour véritable et nous ne croyons plus en son amour véritable. Nous demeurons dans nos stress, dans nos faiblesses, dans nos angoisses. Dieu est vivant. Crois et tu verras, il amène à l'existence ce qui n'existe pas. Regarde, oui, toi qui se trouves dans la misère, toi qui tu es dans le trou de la misère, soulève la tête, regarde juste au-dessus de ta tête. Il y a une corde qui sort de la misère, la miséricorde de Dieu. Crois et tu verras, Dieu est vivant. Merci.
La parole est souffle, le souffle est âme, l'âme est sang, le sang court dans le corps vit du cœur, les cris viennent donc du cœur. Et comme quand le cœur parle, seul le cœur l'entend, que vos oreilles m'écoutent et que vos cœurs retiennent ces paroles. J'ai entendu dire que la poésie était un art de fou. Oui, je l'ai entendu de vous. Laissez-moi vous dire qu'au commencement était la parole et que tout a été fait par elle. Je ne réitère pas qu'une vaine parabole, moi la poésie me donne des ailes. Je te le dis car dans tes yeux innocents sonne un cœur qui bat. Dans ce cœur qui bat sonne le cri de l'art. Pas au son de 72 claquements, mais au bruit assourdissant de 1001 désirs. Faire du monde un chant élyséen, répondre à l'appel de la passion. Laisse s'envoler tes mots longtemps cloisonnés. Laisse-les s'échapper de ton cœur. Le monde est en nous, le monde est à eux. Oui, le monde appartient aux mots. Écoute ton cœur qui bat. Observe tes sens transmettre à ton encre de la candeur, ta grandeur, vois-tu? Je t'y invite sans rime. Preuve qu'ici, seules les émotions priment. Juste un brin de dévotion à la poésie, point de frime. Écoute l'appel, n'endurcis pas ta plume. Ne manque pas l'appel, si tu m'entends, eh bien, suis-moi. Comment ça marche? Écris des lettres, elles feront des mots. Écris des mots, ils feront des vers. Écris des vers, ils feront des strophes. Et tes sons partout où elles passeront, briseront les différences. Tu seras poète. De vers en vers, tu deviendras prophète. Suis-moi, femme, la poésie n'est pas colandrique. Tu seras poétesse. De vers en vers, tu deviendras prophétesse. Rejoins la ronde et réécrivons le monde, oui. Rejoins la ronde et réécrivons le monde. Comme moi, oui, comme moi. Quand tu te tairas, on t'applaudira. Donc, tu m'aimes encore quoi? À cette terrible question, je voudrais bien te répondre. Te répondre sans me confondre, te répondre sans me fondre. Hélas, te dire oui serait me trahir. Et te donner le non serait aussi mentir. Écoute, j'ai bien envie de me confesser. Mais la liste est tellement longue que je ne sais pas quoi ni par où commencer. J'ai peur de ces jours sombres et de ces nuits longues. De ces moments, je ne veux vraiment plus en garder le souvenir. Dis-moi seulement si c'est possible. Suis-je encore crédible? Ma parole peut-elle être digne d'être écoutée, reçue et considérée? Non, j'en suis plus capable. En fait, je suis bien coupable. Ma science a trahi ma conscience. Ou alors c'est ma conscience qui a failli à ma croyance. Tu me dois des excuses. Ainsi sonna ta voix sèche dans mes soirs ensommeillés. Des excuses? Oh oui, je te les dois. Assez même, je le crois. Je le vois, j'ai oublié ma devise. J'ai été sans force, mon âme en pleure. Et devant le saint palais, je répands ma plaie. Dis-moi, est-ce toujours possible? Suis-je pardonnable? Mon cœur en harmonie avec mon esprit me disent non. Et comme Saul de Tarse sur le chemin de Damas, je reconnais mon iniquité. Grande est la nudité de mes actes. Je suis transparent devant la lumière de la vérité. Dis-moi seulement, est-ce possible? Pourrais-je retrouver cette confiance perdue en toi? Non, ce n'est pas possible. Dis-moi, mais qu'est-ce qui m'a pris? J'ai abusé de toi. Oh bon Dieu, qu'ai-je commis? Dis-moi seulement si c'est possible. En dépit de tout, je veux y croire. Et je crois en ta bonne foi. Aucun homme n'est parfait. Serait-ce là une excuse à tout forfait? Non, voilà pourquoi moi je me répands. Plaise à ton cœur de puiser dans l'inépuisable. Et accorde-moi ton pardon le plus acceptable. Je ne le mérite pas, c'est sûr. Mais plaise à ton cœur de puiser dans l'inépuisable et accorde-moi ton pardon. Car tu as le seul et le dernier mot. Je ne sais pas si c'est possible, mais dis-moi seulement, est-ce encore possible? Je vous remercie. Et ma voisine de derrière. Ma voisine de derrière, cette meuf au visage douteux mais au physique fougueux. Tant que tu la regardes de l'arrière, ma voisine de derrière t'en met plein les yeux. J'avoue qu'il m'arrive des fois de vouloir trepasser le simple voisinage. Hélas, toutes mes envies dégagent face à son visage. Car s'il est vrai qu'en amour c'est l'intérieur qui retient, eh bien c'est l'extérieur qui attire dans le bien. Ma voisine de derrière est très gentille, elle a la main sur le cœur. Rends-lui une visite, quelle que soit l'heure, elle te reçoit avec une liqueur. Mais à vrai dire, les visites, elle n'en a pas vraiment. Tous les hommes la voudraient bien, mais personne ne voudrait être son amant. Et pourtant, à 18 ans, elle rêvait d'un prince charmant. À 30 ans, elle rêvait d'un prince simplement. Aujourd'hui, elle se contenterait même d'un valet, mais plus personne ne daigne la regarder.
Ma voisine de derrière, une histoire carrément atypique. C'est le genre de meuf qui aurait pu tomber n'importe lequel des mecs. Déjà au lycée, elle faisait trembler tout le monde, y compris le prof de mathématiques. Pour elle, le mieuxin du quartier avorta son départ sur la Mecque. Les hommes mûrs, matures et friqués, elle en avait la recette. Rien que pour la voir, le pasteur de la cité multipliait les quêtes. Car unie avec ma voisine de derrière, coûtait sacrément cher. Lui, elle livrait son corps à une véritable vente aux enchères. Alors les hommes, les beaux, les pas beaux se succédaient pourvu qu'ils en aient dans la poche. Moi, je me souviens encore de Pablo qui me semblait le plus proche. Eh bien, ils furent tous sucés puis jetés les uns après les autres. C'était vraiment triste de voir même le grand Pablo en sanglots. La jeunesse n'est pas une carrière. La beauté non plus, enfin physique, n'est pas éternelle. Ma voisine de derrière a troqué les siennes contre des chèques. Toute une vie, toute une jeunesse a assouvi désir charnel, plaisir sexuel. Aujourd'hui, vieille et célibataire, sa vie est carrément un échec et pourtant, à 18 ans, elle rêvait d'un prince charmant. À 30 ans, elle rêvait d'un prince simplement. Aujourd'hui, elle se contenterait même d'un valet, hélas. Plus personne ne daigne la regarder. Alors ta jeune fille assise là devant, et puis toi aussi là-bas derrière, de grâce, ne faites surtout pas comme ma voisine de derrière. Je suis Mohamed Sirassi, j'ai 12 ans, fils de la nuit, frère des ennuis troublants, fils d'un père qui passait son existence à picoler, à s'isoler, à morceler mon enfance. Tantôt accroché à la portière des véhicules en commun, mon âge affaibli frappe aux yeux de chacun. Je crie au secours en frappant une herbe, ou en me suyant la sueur de mon visage épais. Alors je charge sur mes 12 ans 50 kg de cacao comme un grand et monter sous ce froid soleil. Mon âge est trop peu pour poursuivre l'oseille. Mon visage trop triste pour ne pas me plaindre. Ma vie est bien trop noire pour ne pas craindre. Tantôt, je porte un cax à la tête. Je creuse la terre comme une bête. Je résiste à la mort en remuant mon corps. Je suis minier, je suis chercheur d'or. Mais je sais qu'un jour mes cris iront chatouiller les oreilles de Dieu. Lui qui dort sans fermer les yeux, il verserait une larme pour abreuver tous les Mohamed du monde entier. Et je tiens le flambeau qui brûle la torpeur, qui dort ma peur d'oser. Le ciel remuera, des étoiles tomberont, la mer s'agitera, des poissons chanteront, le volcan balbutiera. Et des hommes comprendront enfin un jour que je suis un enfant. Mohamed Sirassi. Merci.